Horas manugot. Oke, kadongan omma johita mabain jus di manugot ni harion. Omma songon ala na pakyota sisa darion manang manugot arion. Ima blender omma modernisasi siya tutu dang martutu be haroni blenderon. Jala dang mapanitu manutuki be ala ni haroroni blenderon. Oke. Omma galas nanon nageleng opeya unabel gopeyo makku. Oke guys, omma bahan-bahan omma ka boras ni hau manang na buah-buahan do aka sayur na adong isi apel, honas, pege, wortel, timun, tomat, adong do lemon na isi tong. Oke, omma jolo ta iris-irisan non. Oke, kadongan. Oke.